Haimena je ting hegi mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. Ya huingkum ne mai keramkeu hezie sena tingkum kum 2024, naimik mai ting hegi gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai ra de lei. Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa ze, tettibe tingkum kum 2014 gene chu ze chuna kum 2024 lungki ge BJP, Bharatiya Janata Partyme ne mâtâtew gaibe zane trailer sang trailer runne re lei ze kacheu de lei. Kane leu ze du wang kakedaibe ge BJP partyme ne dui zai ngam wang lei dezai nane anui haimena hero lu ze mâtâtew ra hangge misongga lamui re lei ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa de lei. Zai chirmak ze Prime Minister PM Narendra Modi ne sa ze char jon char sau par ze sa de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge NDA partyme hai medai sone du kiebe seat ne dui wang zai ngam wang ra hangge nnum gai de lei ze kacheu lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election vote to rabe hangge Indiaram kedei lui ge pehî ze mâtie ta de lei. Zai North East Manipur State kane vote to ra hangge kechai kakena du pehî ze chang ta de lei ze kacheu de lei. Kane leu ze du chuna re kechangbe Manipur State ge ze mi du rally zai campaign ze du tew mak poster kechangbe du ga zai chirmak ze naikum tingkum kum 2024 MP election gu candidateme kechangbe du penui ka ze kipat mak ze lamui de lei ze sa lei. Kane leu ze du local election candidateme gu holding runne chuna gane ngau ze lamui lei ze cheu ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hanggene Manipur State ge rally zai campaign zai poster ramme kai makbe zane Manipur State ge peting ketibe gene hezat kena kakge keleu zai kebuak ze bammibe ziegene chibe du ze tew keleu ndu ta di ze peize kakeleube ze chambi chambe rabe hanggene campaign ze du tew mak zai poster ramme ze du mak lei ze sa lei. Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe chunage tingkum kum kat chang ra hangge pehî ze mâtie ta de lei. Kane leu ze du hezat kena kakge tesi sia zai kakeleu zai kakebuakbe ze mâ du tesi ze ipat mak re lei ze sa lei. Chibe ziegene Manipur State ge AFSPA gu hingde keu seruk hangge kaisi gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Kunta kak 24 lungki ge tingsia rabe lam ge zai heting yi rabe lam ge rangkantome IMDme ne sa ze North East ge Assam State benai a Himachal Pradesh State ge tingsia zai tingrui gu lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze mâ kedabe state ge Nagaland, Manipur zai ngkau kumi North East ge state misongga ze bambe ramme ge zane tingsia zai tingrui nchi mak ze bam leu se du pebâm kecham kechambe bam ge kecheîne leu se du tingrui gu lei ze IMDme ne rang ntua gai de lei. Study tewme ne sa ze wang kakedaibe tingkum kum 2040 ria ge kedeirei ge 85% sone du kieme cancer herarit ne penui keringbe ze ga gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene cancer herarit kacheube ze anui haimena chi la lu gu de lei. Zai cancer herarit mpum ge patbe ze katarnak zai sia kakesangbe lei. Zai chize cancer herarit chunage ndat kangkiebe, sadatewbe, ngkeutewbe, zai sikartewbe, chigumbe ramme ne ndat kakelo lei ze kacheu lei. Zai chize ndat kelo lei kacheube ze nang pum ge ze kelo sang ze effect cha tew mak gu kane leu se du kuai kuai ne nang ku ge ra mei, nang keza ge ra mei, ngkau ku ge ra mei chibe nang ne kesiabe tewkeu gai nibe ze effect ze tew gu lei. Chibe ziegene anui haimena chang duibe lei nane chibe ramme ze sau lu ze kibe tew ngki gai dezaine anui herarit kesiabe du nggi ngam le ra hangge nnum gai de lei. Chibe ziegene kesiabe sau ni ra hangge aigene haimena ze chitau gai de lei. Chhattisgarh State Bastar ge naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election gu keraibe set chige vote che to gu de lei. Zai Bastar District ge ze kakeleube pat ra hingbe ziegene Centre Forceme du chige kai ra hangge ki de lei ze kacheu de lei. Zai mangka zai mansa paume ne sa ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election kantabe ge Bastar District ge sipaime mina 36,000 sone du kieme chige bam gu lei ze cheu zai Centre Force runne mak ze NSG commando du bam gu lei lei ze sa lei. Zai chibena penui lungneu ze chunage BSF zai CRPF, CISF, ITBF zai chirumak ze SAF zai NSG commando du du kaimekeu gai ra hangge kie pei kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Bastar District ndaigume kau mi kacheube ze ningnui haimena suge kecheîne leuse du chitau gai ra de lei. Bastar District ge nam sipaime ki kakesangbe bam zai nam sipaime ne kakeleube patchi kakesangbe bam de lei. Zai ningnui ne aipau peirei chî mekeu nei lei dezai nane nangnui Google gene zai YouTube social media platform gene du mekeu chi dau dui lei kacheube ze aigene haimena ze chitau gai de lei. Indian Merchant Navy, Navy sipai tewneime hangge chunage leisiki 10 benai leisiki 12 kamlume hangge pehî i kakesangbe ngau ze lamui lei ze sa lei. Zai vacancy zene 4103 runne lei ze cheu zai chige salary railangbe ge 55,000 ngau gu lei ze sa lei. Zai aibe lam ge Navy sipai tewneime lam ge mimi gene du chî nchu kai nei lei mane achu contact ze tew ra hangge aigene haimena ze chitau gai lei. Ndamai ge Taiwan kedei ge ketei ka'nchibe wang zai chipau changge Japan kedei ge du wang zai Indiaram kedei ge du pebâm kecham kechambe bam ge ketei ’nchi mak che bam lei se du kaketeibe ze deitau de lei. Zai ndamai ge America kedei ge du ketei ka'nchibe wang kakedai lei ze sa lei. Israel kedeime menai Hamas kedeime peting ketip gene tesie sia ze herei kandibe herei ze bambe kakge chunage Israelme du ze Iran kedeime du attack ze tew zi gu de lei ze kacheu de lei. Zai chunage international mangka ge Israel, Hamas zai chirunmak ze Iran kedeime kakge tesie sia kesang ze lamui zai chirunmak ze aliame peting ketip gene herei ’nduâ ze bambe Russia kedeime menai Ukraine kedeime kakge du saukeu mak ze herei ’nduâ ze lamui lei. Zai chunage Israel kedeime menai Hamas kedeime kakge herei kandibe hereibe ge Iran kedeime ne Israel kedeime peireige attack tew ra hangge mâti ta de lei ze rangtuâ gaibe ziegene GPS du du block tew kam di de lei ze sa lei. Kedeireige mâchi kamime ne rang ’ntuâ gai ze bamme keramkeu hezie 8 mai dezaine tingna hi ge du tingmuî gum ze bam gu lei ze anui haimena ne social media gene du ngau kam ze lamui de lei. Chibe ziegene ’nchua mai dezaine changdui tâne anui mâ ’nting lu leune yi lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Eu lei Indiaram kedei gene ngau mak ku lei ze saseu da kane leuse du America zai Mexico ’ngkau ku country gene mi a chibe ze ngau gu lei. Chibe ziegene aigumbe tingnai mikpui ze i kau mei sia kau mei a chi mak de lei kane leuse du ’nting lube yi lei kacheube aigene haimena ze chitau gai de lei. Mai keramkeu hezie 7 tingkum kum 2024 naimik mai ting hegî gu kedeirei ’ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui ’nsangne pi gai zai ’ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Zai share tew ra hangge du baudime ze kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.